La tecana, loco, porque el día de hoy va a estar con todo. Los saludos amigos y compadres, vamos a menos hay que nos acompañen por supuesto. Lucas Romero, Gustavo Valencia. Este equipo ahí nos sintoniza, y en las redes sociales, por supuesto, a mi compadre Germán Alonso, el encuentro de los Almeros hoy, tenemos que cobrar todo, por supuesto, a la gente que nos de ejemplo. Apenas en este programa musical de recuerdo más o menos vamos a invitarlos a que sigan bailando y gozando la tarde de hoy. ¡Vámonos! Esto Vamos a invitarlos a gozar. ya se pegó. ¡Órale! Eso. Vamos a pensar en eso, dale. Dale, dale, dale. Salto.